mva ukuri. Igituma abantu benshi bazimira muri kino gihe cyacu ni ikihe? Bibiliya yaratweretse ko abahanuzi benshi b'ibinyoma bazokwaduka kandi bazozimiza benshi. Ikibazo si ukwaduka kwabo, kuko nubwo boza ari benshi ariko ntibagira abo bazimiza, ivyabo vyozima. Ariko igituma abantu bazimira ni ikihe? Umva ukuri. Bibiliya yaratanze ibimenyetso vyerekana impamvu zo kuzimira kw'abantu. Impamvu ya mbere iboneka mu gitabo ca Yesaya 30:9. Haravuga ati, kuko ari ubwoko bw'ibigaba, abana babesha, abana banka kumva ivyagezwe vy'Uhoraho. Babarira abamenyi bati, ntimutumenyere, bakabwira n'aberekwa ibizoba bati, ntimutubarire ivyo mwereswe vy'ukuri, ariko mutubarire ivyoroshe, muvugishwe ivy'ibinyoma. Abantu bamaze kwanka Imana, abantu bamaze kuba ibigaba, abantu bamaze kwanka ivyagezwe vy'Imana, nibo babwira abavugishwa, bababwira ivyoroshe. Ashaka kwambara mini, azorondera umuntu amwigisha ko mini atakitwaye. Ashaka kwambara ipantaro, azokurondera umuntu amwereka ko ipantaro acatitwaye. Abantu bashaka kubwirwa ivyoroshe, uzoronka umugabo, uzoronka akazi, uzoja mu Burayi, ivyo nivyo abantu bishakira. Ariko ibijanye no kubabwira ivyagezwe vy'Imana, ivyo abantu ntibabikunda. Iyo niyo mpamvu nyamukuru ituma abenshi bazimira. Impamvu yindi ya kabiri, Paulo yarayisobanuye mu gitabo ca Timoteyo igice ca 4 ku murongo wa 3. Yaravuze ati, kuko igihe kizoza batazokwemera ukumva ukwigisha kuzima, ariko kuko amatwi yifuza kumva ibibanezereza, bazokwirundaniriza abigisha bahuje n'ukwifuza kwabo. Kubera ko abantu, kuko igihe kizoza batazokwemera kumva ukwigisha kuzima, kubera ko abantu badashaka ko umuntu abigisha ivyokiza ubugingo bwabo bakaja mu ijuru, ahubwo ababwire ko bazoja mu ijuru ari imboregwa, ari abasambanyi n'abasuma, mugabo abereke gusa ko nibizera bazoja mu ijuru. Ivyo rero vyuko amatwi abajya, niyo mpamvu abantu benshi bitoraniriza abigisha baje no kwifuza kwabo. Umusambanyi azorondera idini rimwemera kurongora abagore barenze umwe. Umusuma azorondera idini ritamubuza kwiba. Izo nizo mpamvu nyamukuru zituma abenshi bazimira. Umva ukuri.